Di'ak maluk haree no rona-na'in sira hotu, iha rai-laran no mós iha rai-liur. Iha edisaun dahuluk programa Edukasaun Sidadania Kristã, ita konvida bainaka espesiál, ofisiál programa Edukasaun Sidadania, Señór Nelson de Araújo Fernandes, mai partilla ba ita kona-ba programa Edukasaun Sidadania i Kristã ne'e rasik. I benvindu ba Señór Nelson de Araújo nia tempu mai iha estúdiu. Obrigadu. I maluk sira, ita bá diretamente ho pergunta ka introdusaun husi programa Edukasaun Sidadania ne'e rasik, no nia vizaun, misaun, objetivu programa Edukasaun Sidadania ne'e rasik. Por favór. Di'ak, obrigadu. I ha'u-nia kumprimentu ba sidadaun kristaun hotu. Primeiru atu halo introdusaun kona-ba PEC. PEC ne'e Programa de Edukasaun Sidadania Kristã. Sin. Iha programa ida husi Komisaun Nasionál Justisa i Pás, Integridade da Kriasaun, iha Konferénsia Episkopál Timorense nia okos. Sin. No PEC ne'e katak programa ida ne'ebé hala'o ninia knaar ba edukasaun sidadania no kristã. Tanba ne'e, vizaun husi PEC nian maka ema hotu-hotu presiza iha sentidu krítiku. Ba ne'e mak misaun sira ne'ebé PEC halo ne'e, oinsá atu eduka sidadaun no kristã sira atu bele moris iha sentidu krítiku, moris ho sivizmu, moris ho valór kristaun, atu bele empeña an iha polítika, sente pertense ba dezenvolvimentu nasionál, ba prosesu sira hotu, atu bele sente iha sentidu patriotizmu, nasionalizmu. Sin. Hodi hamutuk ho malu lori nasaun no kreda ba oin ne'ebé di'ak liu. Ida-ne'e mak PEC nia vizaun sira no misaun. Sin, mais ou menus, PEC ninia ezisténsia ne'e hahú husi ne'ebé no lideransa husi PEC ne'e rasik mak sé? Bem, hanesan ohin PEC nia ezisténsia, tinan rua ona mak PEC eziste iha Komisaun Nasionál Justisa i Pás Integridade nia okos. No nia koordenadór ka diretór programa, Sin, diretór. Maka Padre Domingos da Silva Soares, ema baibain hatene Amu Maubere. Sin. Ida-ne'e oras ne'e Amu iha rai-liur hela. Prontu, ida-ne'e permite ha'u, autoriza ha'u atu mai ko'alia kona-ba PEC, hanesan introdusaun ne'ebé ohin ha'u hatete ona. Sin. Sin, di'ak. Hanesan ohin ita dehan, PEC, Programa Edukasaun Sidadania Kristã, ne'ebé iha Komisaun Justisa, Pás no Integridade nia okos, atu hanorin, atu eduka ita-nia sidadaun sira atu moris ho sivizmu. Sivizmu. Oinsá, PEC ninia programa saida mak PEC sei halo ba iha futuru ne'e? Prontu, antes tama to'o iha PEC sei halo saida iha futuru, atu dehan, PEC, husi kedas PEC iha ezisténsia husi JPIC ne'e, Sin. PEC hala'o ona nia programa sira, liuliu atu eduka ita-nia sidadaun sira. Liuhusi kria semináriu sira, Sin. Halo formasaun sira, no husi meius balun ne'ebé agora, ne'e mak uza média sosiál sira, hodi ita nafatin partilla, ita fahe mensajen edukasaun sívika nian ba malu, sidadaun sira no kristã. Atu bele forma ita-nia sidadaun sira-nia konsiénsia, konsiensializa sira, atu bele empeña an iha polítika ho matenek, atu bele kontribui ba dezenvolvimentu, no atu hili ita-nia líder sira balun ne'ebé ita sei bele fó fiar ba ho matenek, hodi distinge buat rua. Polítika ne'ebé lori ita ba haksolok, no polítika ne'ebé lori ita ba tama lasu. Tanba ne'e PEC nia knaar boot tebes atu hanorin katak sasukat ba polítika ne'ebé lori ema ba ksolok, tenke iha valór. Tanba ne'e, durante ne'e PEC hala'o hela nia knaar sira. Liga fali ohin ba futuru saida mak PEC sei halo. Ita haree kondisaun sira liuliu buat reál sira iha ita-nia rain, ita-nia sidadaun sira barak mak seidauk iha konsiénsia di'ak atu tama iha polítika. Balu lakon vontade, balu lakon motivasaun atu tuir ita-nia festa demokrasia sira, eleisaun sira. Tanba sira sente katak sira la pertense ba buat ne'e. Tanba ne'e ba oin, ba futuru PEC sei prepara nafatin programa sira. Dalan ida mak ita nafatin halo edukasaun liuhusi meius oioin, liuhusi programa oioin, liuliu liga ho edukasaun sidadania kristaun. Atu bele nafatin fó hanoin ba ita-nia sidadaun sira katak nasaun Timor-Leste ne'e labele iha de'it ema ida nia responsabilidade. Ita hotu-hotu iha responsabilidade atu ki'ik ka boot, ferik ka katuas, ninia kontribuisaun mak nasaun ne'e forma. Tanba ne'e ba futuru PEC sei hala'o nafatin nia programa sira iha edukasaun sidadania kristaun. Jadi, Sin, hanesan ohin ita dehan iha meius oioin ne'ebé programa edukasaun sidadania kristaun halo, i iha ámbitu eleisaun ne'ebé, eleisaun parlamentár ne'ebé sei mai iha dia 21 de maio, i no eleisaun sira kotuk liubá, saida mak PEC atu hanoin, atu halo, hodi konsiensializa ita-nia sidadaun sira para atu partisipa di'ak liután iha eleisaun parlamentár ne'e. Ba iha hahú husi kampaña eleitorál mai to'o iha eleisaun parlamentár ne'e. Prontu. Buat ne'ebé PEC sei halo, no halo ona iha eleisaun parlamentár ne'e, ne'ebé sei akontese iha dia 21. Komesa husi kampaña sira. PEC nafatin firme iha ninia pozisaun ida ne'ebé eduka. Tanba ne'e, durante kuandu iha observasaun sira ita haree iha kampaña balu ne'ebé akontese konfrontasaun entre joven sira. Ita haree insultu sira ne'ebé loloos labele akontese iha, sai husi líder polítiku sira-nia ibun. Sira-ne'e hotu hatudu katak saida? Hatudu katak edukasaun sívika ne'e seidauk kle'an, no seidauk to'o. Tanba ne'e iha eleisaun parlamentár ida-ne'e nia laran, PEC nia servisu maka atu konsiensializa sidadaun kristaun hotu, atu vota ho konsiénsia. Oinsá bele vota ho konsiénsia? Tenke hafahe buat rua. Primeiru, ita-nia sentimentalidade ka ita-nia sentimentu tenke haketak ho ita-nia rasionalidade. Tanba ne'e uza rasionalidade sira hodi haree líder ida ne'ebé mak matenek, líder ida ne'ebé mak iha programa di'ak, ou partidu ida ne'ebé mak iha programa di'ak, ne'ebé bele muda sidadaun nia moris. Buat hotu-hotu ne'e ita ko'alia, PEC nia servisu haka'as an ba buat sira-ne'e hotu, ba bem komún, ba ema hotu-hotu nia di'ak. Tanba ne'e, iha eleisaun parlamentár ida-ne'e nia prosesu ba to'o loron eleisaun, PEC halo, prepara ona banner sira. Meius balu maka agora ita halo hela kona-ba podcast. Hodi ita bele konvida ita-nia peritu sira, ita-nia expert sira ne'ebé hatene di'ak kona-ba aspetu polítika, sosiál, ekonomia, kultura. Nune'e bele lori nafatin buat pozitivu ne'e ba ita-nia sidadaun sira. Hodi bele vota konsiénsia. Atu nune'e bele distinge hanesan ne'e. Demokrasia ne'e, sin, povu mak hili. Nune'e povu mak tenke hatene nia hili, tanbasá nia hili, oinsá nia bele hili, no hili para halo saida. Ida-ne'e mak ita haree ninia konsiénsia sidadaun barak mak ne'ebé maka seidauk sente demokrasia ne'e katak responsabilidade ida boot ida ne'ebé sira tenke halo. No sira hanoin katak, oke, demokrasia ne'e hanesan tiha fali lia fecha umane nian. Lia fecha umane. Oh, tanba ida ne'ebá iha partidu A ne'e ha'u-nia tiu. Oh, ida partidu B ne'e ha'u-nia avó. Tanba ne'e ha'u vota ba nia, la haree nia di'ak, la haree nia atu matenek, la haree nia atu dezenvolve rai ne'e, la dezenvolve. Ha'u hatene ha'u-nia tiu mak vota. Ida-ne'e sala. Ida-ne'e sala. Ne'e ita lakon ona responsabilidade. Sin. Iha programa edukasaun sidadania kristán, oinsá nia servisu, ligasaun direta ba iha parókia sira ou meius ida ne'ebé ita bele habelar informasaun ba iha liña koordenasaun servisu husi programa edukasaun sidadania rasik oinsá? Prontu, PEC ne'e iha igreja, iha igreja ne'e mós. Sin. PEC ne'e igreja ne'e mós. Sin. Ya, tanba ne'e koordenasaun servisu sira hotu, husi PEC ba dioseze sira, vikariaria sira, ba mós to'o parókia sira. Durante ne'e servisu sira ne'ebé ita halo ne'e mak iha livriñu ida-ne'e, ba eleisaun prezidensiál ne'e. Livriñu ne'e ita fahe maka'as ba parókia sira hotu. Atu nune'e bele eduka ita-nia sidadaun, sarani sira. Bele vota konsiénsia. Ita-nia objetivu loloos atu vota konsiénsia. Durante ne'e ita halo ida-ne'e, no ita haree hanesan iha duni mudansa uitoan ba ema ninia mentalidade, maibé seidauk maka'as. Tanba ne'e servisu PEC nian ne'e sei kontinua, kontinua nafatin hotu. Sin, ita espera, ita-nia programa edukasaun sidadania kristán nia servisu nia kontinuidade sei iha nafatin. Ikus liu ba señór hodi fó mensajen ikus ba ita-nia sidadaun sira, liuliu sidadaun sira oras ne'e daudaun prepara an atu ba iha 21 de maio eleisaun parlamentár nasionál. Ya, ha'u-nia mensajen ba sidadaun sira hotu. Primeiru tenke bá vota. Hanesan sidadaun ne'ebé di'ak tenke vota. Tanba ita-nia vota ne'e maka sei determina futuru ita-nia nasaun nian, ita-nia moris di'ak, no ita-nia jerasaun sira tuirmai nia moris. Ba ne'e maka ba sidadaun hotu-hotu, keta haluha bá vota, tuir komunikadu imprensa husi Konferénsia Episkopál, husi nai-lulik sira, bispu, hatete katak hala'o knaar no devér sidadaun ne'e bá vota, no tanba iha dia 21 ne'e iha loron domingu, sin, ne'e hala'o knaar rua. Hanesan sarani di'ak bá misa hafoin kumpre fali misaun sidadaun ne'ebé di'ak, sin, hodi bá vota. Tanba ne'e ba sidadaun hotu-hotu ne'ebé iha direitu, tinan 17 ka leten, tuir Konstituisaun haruka ba tenke bá vota. Segundu, ba ha'u-nia maluk joven sira, liuliu iha kampaña ne'e nia laran, nafatin hadomi, mosu nafatin ita-nia sentimentu ida hadomi ita-nia rai ne'e. Hodi hametin estabilidade, labele hamosu konflitu. Diferensa de ideias ne'e normál. Maibé labele hamosu krime sira ne'ebé halo ita-nia nasaun la estabil. Ba ne'e maka mensajen ikus liu ba ita hotu-hotu, uza ita-nia konsiénsia krítika, hodi vota ho konsiénsia. Obrigadu barak. Di'ak maluk haree no rona-na'in sira hotu, ida-ne'e mak ikus no rohan ba ita-nia hamutuk ho Señór Nelson de Araújo Fernandes, ofisiál programa Edukasaun Sidadania Kristán. I agradese tebes ba ita-boot nia tempu hodi mai fahe informasaun kona-ba PEC ninia servisu iha programa ida-ne'e. Ne'e duni ba maluk haree no rona-na'in sira hotu, buat ikus ne'ebé ita foti mak nu'udar sarani no sidadaun di'ak, vota ho konsiénsia. Ita foti hanesan Padre Júlio Crispim hatete, ó-nia votu ida iha minutu ida no loron ida, ninia validade ba tinan 5. Ne'e duni, hanesan ohin Señór Nelson dehan, sidadaun no sarani di'ak tenke bá vota. Ikus liu, ida-ne'e edisaun dahuluk mai iha programa Edukasaun Sidadania PEC ninian, i keta haluha akompaña nafatin edisaun tuirmai ho peritu sira seluk, matenek-na'in sira seluk, hodi mai partilla mai ita kona-ba programa Edukasaun Sidadania ne'e rasik. Hodi konsiensializa sidadaun sarani sira hotu ninia hanoin, hodi partisipa di'ak liután iha programa, iha polítika em termos husi ekonomia, kulturál, sosiál. Agradese tebes ba ita-nia tempu. Obrigadu barak, ita sei hasoru malu fali iha. Obrigadu barak, i obrigadu mós ba hirak ne'ebé akompaña. Husu atu fahe nafatin informasaun sira. Obrigadu. Obrigadu.